Aijja engori bañt kutar, honó thiañ goillá no honó mikkáttun. Uggúa thiañ yá to noiyér, aijja engori bañt kutar, honó thiañ faibar asé né? Ó mare, thiañ loi tumi ki etodin bade yá education wal gottó? Tóile to añáttu faibar, añáttu bole cúru ma junai fal mara dibo. Ó mare, Faruk hán kol dilo. Hello, Faruk. Bengor mazé thiañ aiccé dé. Bengor thiañ foillé dé? Eé? Tende ki añárar bout manúic ókkol andazar gorí añára hottú ki no aijjó. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah, mare Faruke dhaker, aijja thiañ goillé buli hoór, za sai. Yes, thiañ goillé buli hoór, aijja za sai, Faruke ehón fon diyé dé. Honnát thiañ zam? Amma boi dekké, fulire amma boi dekké na, tui yá tai ya. Accá, accá. Ó, yá tai. Ó, Faruk, Faruk, ki, kene re, kene re? Ei, bengor mazé thiañ aiccé buli, etodin foijjonto añára, ei bole first payment, to añára hoi thiañ fai naki no fai, onorare añára hás gorí, añára to circle loi zaiyum añára. To yían onorare añára next video mazé hoi dim, añára hoi thiañ fai naki no fai. Onorare hás gorí andazar gorí education wal gazor mazé añára hoi thiañ fai de yían. To hás gorí añára. Ar ekkán hotá bái, ene kol ere beca beci maincé hoiyé dé, Facebook ot ki thiañ ham ódde, tuáñra ki behar ham goródde, tuáñra to ham nai dé. Endilla zará hoiyó, tará ekkená gorí sobor goró, añára thiañ hodún faidde no faidde. Ar añárar fúañti zaibo de Alex Arfat. Alex, bengor uzu go, go, bengor uzu. Let's go. Let's go. Honda tuço, beggún bike tuço. Bengor zairgói, toi sáte asé Alex Arfat. Alex, toi añára tin bái así fúañti. Toi añára hoi thiañ fai, hoi thiañ no fai, onoráre deháiyum. Añáre thiañ dóni dibo bái. Añáre thiañ dóni dibo. To guys, video lamba ói zargói, añára onorare thiañ hoi thiañ fai de yían, añára next video mazé onorare ar thiañ deháiyum. Acá gorí onorá bála asó. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Faille video share do.